ចាសសូមជម្រាបសួរសាជាថ្មីបងប្អូនអរគ្នាសូមស្វាគមន៍មកកាន់ channel និងเพจរបស់នាងខ្ញុំថ្ងៃនេះដសាតែចាបើកទូទឹកកកទៅឃើញមាននៅក្តាមសមុទ្រចាមួយស្បោងដែរហើយក៏នៅឃើញថាចង់ធ្វើជ្រក់ក្តាមដើម្បីចែករំលែកទៅដល់បងប្អូនផងហើយអ្វីដែលសំខាន់ហ្នឹងគឺថាខ្លួនឯងហ្នឹងវាឃ្លានដែរអញ្ចឹងណាចង់ឲ្យក៏ធ្វើហើយក៏ឆ្លៀតថតសម្រាប់ ជាចំណេះដឹងមួយសម្រាប់បងប្អូនដែលមិនធ្លាប់ធ្វើអីអញ្ចឹងទៅអាចមើលវីដេអូរបស់នាងខ្ញុំបានចានេះបងប្អូនអរគ្នាក្តាមចាក្តាមវាមិនសូវជាធំអីប្រហែលនេះបងប្អូនបើសិនជាក្តាមធំយើងយកមកធ្វើជ្រក់ក្តាមនេះក៏វាមិនសូវជាឆ្ងាញ់ដែរអញ្ចឹងហើយបងប្អូនអាចជ្រើសរើសប្រភេទក្តាមធឺកណ្ដាលអញ្ចឹងណាចាកុំតូចពេកព្រោះតូចពេកក៏វាអត់មានសាច់ឆ្ងាញ់ដែរហើយឃើញហើយវានៅកក จ้านักเกาะเรื่องพุทธานักขนมตู้ตะเกาะเรียงอยู่ได้หายบ่บ่นจ้าบ่จ้าตักเวียระเลียตะเกาะดำใบยึงยอกระดามนี่บ่บ่บานจังจ้าเลยคือนึกชมจับดามกัดกระสูจังเนี่ยบ่บ่นพุทธาเป็นแต่ติ้งมาคือวินเอารัวรัว จ้าให้แนวโลกกิจองแบบนึงไอ้บัสนจะมันจองเต้ไปให้จะมันเฮียนจับเวียเต้บอกบอกนะปวดตะเกียบเวียมือเตอร์เคยนำแวงแวงให้สรุยสรุยจ้าเกียบยืงวับประกอบจะได้ไงบอกบอกให้การแต่ทเวอร์วิดีโอกระดามชุดนี้จ้าบอกบอกออกนี้มันแหลบบางเต้รถปีเมกไลน์ปวดท่าจ้องตัดเทเวอร์เนื้อขังกราบเต้ดำไม่ทอดโยกเตสเพียบคิวสังกัด เนี่ยใครว่าซาเองจังอะบางคนปัตย์จ่าแผนการไงนี่คือปราชัยใบบุญเลิกแต่มาดองโอ้ทำเมฆเพลียงละหดบางคนจ่าจงกล้าให้เมียนนะมาถอดเลยจ่าแกรนะใบเตะดัดได้จ่าบางคนเนี่ยเลยนี่ชมจับดามเลียงสำอางก็โดยเจ็บเบาะกัดได้กัดเชิงเบาะกระดามนั่งก็มาเอาเบียร์ระเยระไงจ่าจงเงี้ยจงงางไอ้เป๊ะจังอะ ให้กะเบาะนี่บางคนเนี่ยโดยแต่บานเคยไงจ้าในช่วงมันแมนจุ่มเนียนไอเต้บางคนใจตาเบาะเบาะแต่ปวดท่าทะเลาะเคยเกิดเฟอร์แบบนั้นได้จ้าจ้ามวยนี่คือท่าเวียเมียนปองจ้าในขนมสโนว์พองในขนมขลุ่นบ่เวียพองโต้ตะเมียเต้บางคนเป็นไตปองมือเต้เคยทะลังในแต่ไปดองจ้าก็มรอยึงรอกบานกระดามแบบนี้ได้แต่ซาตา ปุ๊กกระดามธรรมชาติเวียคอปีกระดามได้เกจิจำมั้งนะจ้างจังไห้ยังติงมากะโลไอ้มาจังล้อบานแต่บุญปรำไอเตะบางคนกล่าวไปนั้งจ้าเวียเซลล์ออกมาเนี่ยเดาซาตะไคร้ได้แค่เพลียงจังไห้เนี่ยเจาะตู้ก็เกอเซจ่อรอได้กระทะไคร้นี่กระดามเรียงทลายนะจ้าบัดสันเจียไคร้เรียงเรียงไว้เรียงทูทลาย จังเบาเวียบานเฮายังกบกัดสำอางเวียสะอาดมาให้ชิมไหนอะพลายอะพนัยครูนเวียนี่คือยังกัดสวดกัดเหมือนได้เหมือนเชิงเวียไอเจนคลายจังเต้จ้ายังเทือบแบบนั่งหล่อโตต่อกระดามนั่งนะบ่ปนอะไรนี่คือยังชมอันเบาเลียงสำอางเวียรุ่ยรอเฮาไอจ้ามากระชายนี่บ่ปนอะไรเนี่ยคือยังสั่นเวียนแน่นแน่นจ้าสั่นเชิญกระดามไม่โตตะเมียได้บ่ปนเป็นแต่สั่นเวียรอเหมือนเต้น ให้ยังกับบ้านเลี้ยงเวสัมอาดให้ได้บางคนเนี่ยสำหรับการเฟื่องกระดามชุดนี้บางคนมันจำบ้านโยกเวตตรัมตักสุดตาจะเรียกตักบาลอะไรเต้ยังกว่าตระการเลี้ยงสัมอาดออกบ้านสะอาดก็คือบ้านในจะเชื่อมันต่อนั่นคือยังจับกระดามหมกเฟื่องตักสกอหรือก็ตักชุดสำหรับยังดักชุดน้ำเวียนบางคนอะไรนั้น จ้าหนึ่งชมดะฉนังรุยหายยืงปลาสกอทนาวจ้ายังตะโกสกอทนาวน่ะเลอเพลิงนั่งอวิลางเชิงกรองละอจมุนสันในคลาสเกย์หาทางกำเหลาสกอนะบ๊อบโอนจ้าบรรทายปีทางกำเหลาคือยืงเฟือเวียคลาวใหญ่ในคือหนึ่งชมหาทางโกจ้ายังโกเวียนจังติดแต่จังละฮอต่อแต่ยืงเคยทางสกอทนาวน่ะบ่อยยืงนั่งอวิลางกระห้องเชิงกรองสัดล้อนะบ๊อบโอนจ้าบ๊อบโอนทลอบ เพื่อประกาศเจตดังไอ้ให้เนี่ยมันทอดเพื่อได้อ่านเมื่อวิดีโอในบ้านไม่เกี่ยวกับสกอร์ลังเชิงครองนะจะไปล้างปุ๊บปุ๊บให้เมียนปอบ่าวเวียนั่นคือปลายตัวเจือกหอมจ้า
hay bên đây dương lược trôi bia lăng chết cứ bên sập hiếp sát á chả nắng gà đã score lăng trường cron ngay bóng bồn bắt đầu bì bia lăng trường cron sát lo hát cứ nước trong bản chạy tật chốn chả hai bà rời mắn nông ca pra cường này bóng bồn trường mơ được tam vật thổ thiết đầy dương trời cho mà thuở đôi chiếc cả đam này dương tạo việc tạch được có trả ở nền chẳng hết á chả chẳng bắt đầu mà tiết cứ nước trong pra tật trấy chào bóng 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 tập trầy mà ấy của bạn này bằng tay bóng tay nhóm cư miền tập trầy đài mà đài bỏ nhóm cư miền tập trầy đài nhóm chà cho chết rồi chia tập trầy bỏ cột chà chẳng cứ dương pra rồi bỏ đài dương thuở bàn năng tư vì chui cắt bằng thôi chùm này dương môi chùm này hai năm môi tiết cư chà sợ vật tập hiệp nó có vì lỡ đài ở vậy đài dương thuở bàn luôn ấy nhé nè đã tập trầy hai bóng bóng trầy cô vì bằng tách nư chà lơ phương nâng ấy đầm bay ở score nâng không chăng phần này càng cao nâng về rồi lìa nhá bắt đầu mà tiếc cứ nâng xem pra mà sai sụp nó bông bông bà bông bông nọt miên thế chà mình chăm bách pra của bạn đấy bắt đầu nâng xem pra mà sai sụp nó đi đầm bay chia chùm nuôi rồi chia đó nè hai bắt đầu máu cứ bị chén chà bông bông mình bị sai bị chén mình chăm bách đã tê hai dân ta cô về tệ tệ nhìn chẳng hãy nằm bóng chả nằm bay ai cường rồi bỏ dân nóng về rồi liên khi nông tật sổ lỡ bắt đầu máu khi dân bất cầm rộ về rộng chăm chả ai về bù sân chẳng chẳng là lỡ ní khơi tha tật sổ bỏ dân nóng ái chả miền tật trầy miền mà sao sụp khăn nò nóng cứ việc bàn bù hoài chả bóng bóng mình chăm bay rộng ngoa về dù bê ấy tế quả nào về bù phần nóng cứ bóng bóng ai lỡ về dọc mà chạm đại khăn nông chàn ấy mối tục ai về tệ trẻ sân nữa nè chia bản to từ tiền đấy cứ nên xem từ bể cối chma bông bồn chai khơi thác cối chma việc play chăn cua xong đây bàn tay của mình miên soi miên ấy khăn chẳng hết nào bông bồn phổ tha khai pleang play đôi chia mình sơ chia lọ na na ấy thế việc chăn đập play chăn đập soi đang tha sát là việc tách rồi mới có máy tê cha bàn tay đôi tha play mà rồi phía rồi chẳng cứ viên ở hà sắp phía rồi đá nào bông bồn hai cối đại dương bay thay thay anh cha cho tới phơi trụ cứ chung ngôi khăng mình tên sầm rập cối chma cha là nít bay ba nói bảo ông của thái dương mình tra ca vi tra này và mãn đấy nên chung bay cha bay buôn ply nâng ái nhảy khơi tha ply đại vi mình toàn nâng trụ từ đây để bàn tay khơi vi tiềm nâng trụ hoài bảo ông của khang vi là hòm là ấy chẳng nữa chẳng dừng bài hà nà play mơ tơ riêng on on để chẳng tức nhưng tục play lo lo nằm bay ở viên nơi thông thoát bàn dù á cha cho đo mà plong thì đai bọn bọn nè cổ bông tạ thọt này cứ tham mê cổ bông tạ pliền đai chà hồi khởi tham mơ tớ slạc chê slạc ấy vì xa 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 ngay bộ thạc cho máu vì xa tạ pliền màu á nằm bọn bọn hãy đi bên cư chìa cửa xong đại dương trời cho mà thơ cả đám chỗ nâng cha cường xong bỏ dưỡng cứ dưỡng miền cả đám miền cổ tâm cha miền cổ chma cổ tâm cổ hôm tâm xó mà tê cổ hôm mà tê khiêu cha hai nâng tật trầy đại dương thơ môn nâng bánh mạnh nâng nâng bộ bồn yên tục vì ở tê chạy rủi rò lại hai phliêng khuyên thác căn thẻ khlang tơ ấy bộ bồn nạc nì ạc bàn thọt tập hiệp phliêng nơ bì krao nì chùn đế cha phách nắc khơi nó về màu dây video này mà nắc khơi thả ô bên đẹp phơ nó cứ có bông tập liêng bên tay ở bàn thọt rụp hiệp liêng nó khẳng cỏi khăn ổng nâng ở bông bồn mờ chẳng á cha chia bằng to cứ nâng chăm chập tàm hẳn tâm gió chia bằng tay sáng bông bồn bàn bàn sân chia bông bồn hoặc nên mình cho chất hẳn chẳng thể dừng ảnh đong viê rồi có dừng chỉnh trăm viê rồi có đã từng mưu lấy của bạn đây bông bồn tam ca cho chất chà hay này vẫn cứ chia tập tập hiệp khang mục tay bông bồn mình chia tập tập hiệp khang cõi khăn ông có bông tập phơ nâng ấy nè khởi nhà pleang ở là hai để mình đo bông bồn hay này vẫn cứ tâm cả hôm bông bồn học này tâm cả hôm cứ được chấm chật vì chia bản tè sáng chẳng á nè chà bông bồn ai cắt chuyện đông rồi có nhưng cần phải mót ấy của bạn đấy tam ca cho chật tam ca trong bàn bảo bông bồn riêng riêng luôn bàn chà bông bông nọc nè lỡ cào bị hàn tâm cỏ hôm rồi cháu cứ dương chập đàm vô tặng tâm cỏ hôm hay nâng tâm so nâng đã trôi được nông chàn đặc trầy bỏ dương
hai bắt đầu máu cứ chừng cô vì tay tới đồng bay ở tâm nó bị chen chiết từ khung thực tại nằng chậm này cô tâm với một bốn dường đông vì tay tới hơi dường cắt con vì chia cầm nát con khay khay là móm cùng tôi cùng là ắt bê trái cùng tục tùng về anh bê cô viêm đỏ mưa ấy đai rồi há cứ chừng cho viêm mà đặt trong chan thực tại được kia đai ai mà tê với một bộ trà mà tê dương mà tê cả hôm việc miền play liền thông thông về về nấc cứ dương cắt về chỉ còn khay khay là mồm tới hay mà tê khiu nấc có đôi khi nia đá một bộ đôi nia trà play nào với dương cắt về chỉ còn dương tới bớt xanh gì mà tê ảnh sạch tại miền play khay khay cứ dương cắt đần đòn bỏ về tránh hay dương dọn mà tê nấc giờ mà đã trôi không chan được tay đừng đài trà bắt toa pi nước trong cầu ta khơi thà vì hề hồ khăn về nhá chà bình chàn đầm đó một bộn dương có tề vía chạm mà chỗ con ông côn chẳng đại đi về nhá một bộn ông kia chà dương cô vía tạch tạch bạm đi ái nằm bây ở vía cho chuyện cho mùi đang thực sổ bao dương nâng chẳng dương tục vía mà lại sân chà nước trong cầu mà hàn cổ chứ má chìa bằng tẹt sẵn đá một bộn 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 ai đã đuổi nước trong chân cổ bán rồi mình chẳng tế bộn bộn ai chúng bạn vừa cho tập tập trà và đặt của bạn này, tay được sống cho chặt nạ bài này nằm bay ao về miền chiết ngồi sờ bỏ kro nhé một ổn trà về đại vía chân chiết cho từ không tập tay ấy giờ nâng tới vì chân chiết chu ai vẫn tay à khăn sờ bỏ kro chma nữa cứ về nói ngồi đội kro chma sờn chẳng ấy là nên nên trong bạn đặt vía cho từ không tập tay nâng đội kia hai dương cô cho bỏ vì em tách máu bông bông chà khởi nhé khởi thà mà dây bì xâm rõ chà tập trụ bỏ dương mình cứ thà sọ sát bên tên bông bông miền tên bỏ cả hôm khiêu sâu anh chẳng hãy tập trầy bỏ dương cứ vì làng cả hôm sọ tầm bóng chà bông bông khởi mẹp đi nực xa máy tới đó là cường xa mật sọ sọ chà miền đôi chìa bóng kia chà rồi có sạch cả đám ấy nâng dân còn là giờ tôi sâu tới cứ rùa chuyện thôi bà em chỉ ngành xui cho mọt tầm hồn chà lỡ tập trầy xâm rạp thơ chủ cả đám bỏ dân nâng cứ rùa dở là dân tục về mà lại sẵn nâng xong cho bà đám riêp cả đám đại dân cắt lương xâm an nâng đã cho được khả nông bà ọp tối tối chá bà bồn chà đầm bây nghe xưa mình chăm bạch rùm lệ vía nâng bê đại dân dọc một hốp cứ dân dọc mà đón mùi bỏ ọp tại mà đòn cùng ai bà đã bỏ ọp thấu mái nữ chà nó đùa nó chạy nằm lệ ấy thiệt chẳng á anh ấy dân đang mà bê dân tiền mà bỏ ọp đi máu chà chia mà hộp áp áp cho mùi nâng xâm lò cho mùi nâng ấy xem xên chẳng á bánh tay anh dạy mên bỏ ôn chà miên xâm lò ấy cả đau ta chanh mà nuôi ni tớ á chanh mục mà hộp đi mà mục tớ xâm lò ấy xem xên nâng chà bà cót chị e nơi lượt tộc nâng ai bỏ ôn mà nẹ cứ lúc ta nâng anh chà lời ní nâng xong anh đầm riêng việc đã nâng nông bỏ ọp tôi nâng rụi rò lại chà đã tàng luôn sạch viên nâng đã tàng snow bảo viên đại dương cắt lên dùm à thao nâng bông bốn và tỏ máu cứ dương chập đàm đùa tật thấy đại dương lia rụi rô là bánh bánh nâng ánh một đã sao bị lỡ cả đàm đại dương tâm riêng nâng không bảo ọp nâng bông bốn chà hoa dương đùa viên đào ôi cổ chí mà khá là tâm mà tê ê nâng ở mà sạch chứ nà chà thơ mấy lời dạng nâng không bảo ọp bảo ọp nâng cứ trời ở miền cường cường nó khăn nông sắp mộc thầm đo mộc bồn chà cổ bọ ọp nâng ánh cứ đạt đôi đôi khi nì dường đùa vò vì anh chẳng tới hay ở lây dàng ná ai à tật tram nâng cứ về lịch sạch cả đàm á chà cũng đạt tạch bê nhá mộc bồn đạt tạch bê cứ ẩn sơ miền chia thế dường sọc chất đạt à tật chủ cả đàm nâng ánh ở vì tràn chiên ở vậy tới ở vì lịch sạch cả đàm á nà cùng ở viên nơi càng cào mấy cái đàm đại bị lỡ cứ vì ở châu chiết ngành đề trả này bông bồn giờ đua về bàn rụi rò lại còn là khơi nhá bông bồn ơi vậy vì độ bả đá cứ thà tự mọt tranh màu bị nát để chơi trọc bình mọt tầm móng này xem rạp bông bồn đài mình châu chiết trả sạch chở rồi có cương xem mọt chở ấy chẳng á bông bồn ai mơ vì độ đi hái ai xa là bóng thơ bàn chả bố nếu chống có mình sơ chế cho chất à
Krương sa mọt chào gửi nâng bà mát này bà bồn. Bà tay nà bê đại dương dô mà thuê chú rộ bà em đi ha. Khơi anh tha chả sạch bò. Sạch cả đàm dương nâng ấy. Chả bà bằng kia vinh đẳng ta chinh anh bà này bà bồn. Bà tay ọt miền ngày này chả miền là cả đàm. Khơi anh tha về làm sro. Sro bàn tay về miền chiệt chinh anh nha nha. Chả chú bài bà em hòl. Ôi bàn bài cọ em mà chan thiệt bà bồn ơi chả chinh anh khá lăng bàn tên. Chắc mong bố nó khá nha xâm rạp ca chạy mệt bọt bì sao khá nông ca thơ chú rụt cả đàm bó nên chống cư miên tay bà nâng ách chạy bà sân chìa miên trong đoạch khóa khát xong chui cài lùm ổ phóng hai bà sân chìa mong bố bên chất xong cũng play chui chọc like chạy nâng follow page có đồ chìa subscribe channel bó nên chống phóng xâm rạp mong bố này cho mọc mưa thamay thamay chạy có xong ổ côn đài bong bố nó khá nha chậm nay bê về lia đồng minh đồng lây một tạm đàn tu sân video rồi bà hình chung tăng bị đàm đó chóp chả tăng bì video môn môn mô có đôi chơi video khá nông thang ngay đi phong đài chả chung bộ bong bố nó xâm nàng lọ cực cực nha chùm rượu lia chúc nha video cực cực tiết chả